Moien an häerzlech wëllkomm am Minett Mashup! Dem Podcast vun der Minett UNESCO Biosphere an Zesummenaarbecht mam IKCNCI an dem moi. Hallihallo an häerzlech wëllkomm am neie Minett Mashup. Dat ass iwwregens och deen eenzegen Hashtag, deen der braucht fir eis online ze fannen, Hashtag Minett Mashup. An haut, haut si mer just zu zweet. D'Anne-Catherine vum CNCI ass dobäi. Moien. Moien. An ech, meng Wéinegkeet, de Yann vun der Minett Biosphär. Mir mussen d'Marieke entschëllege vum Musée vun der Aarbecht. D'Marieke ass, jo, dat kann am Hierscht mol virkommen, leider krank fir d'Opnam. Mir sinn an enger Gemeng, déi aus 4 Uertschafte besteet, wou d'Verwaltung zu Bieles ass, dat gréisst Duerf Zolwer heescht, dat klengst Éilereng an déi offiziell als Gemeng Suessem bekannt ass. A mer schwätzen haut mat der Suessemer Buergermeeschtesch Simone Asselborn-Bintz. Moien. Moien. Eenzeg Fra un der Spëtzt vun enger vun deenen 11 Gemengen aus der Minett Biosphär. Meng éischt Fro, dann och schonn eng liit politesch, Wourunner läit et, datt et net méi Fraen un der Spëtzt vu Gemengen hei am Land gëtt? Dat ass eng gutt Fro an ech mengen, déi kann ech warscheinlech och net direkt eleng beäntweren. Mee vläicht well se sech net opsetze fir gewielt ze ginn. Dat ass emol déi éischt Saach. An zweetens mengen ech, datt ganz vill Fraen sech och net trauen, sech opzesetzen. Ech weess dat jo selwer, well ech hu mol och scho Leit ugeschwat, Fraen ugeschwat, fir mat op d'Wahlen, an d'Wahlen ze goen. An effektiv héiers de ëmmer, Oh, ech hu keng Zäit, ech traue mech net, kann ech dat? Ech weess net, wéi dat geet. An dat ass fir mech ee Grond, fir ze soen, Nee, trau dech, maach et, du kanns dat och, och als Fra. Männer sinn och do, déi dat net kënnen. An dofir hunn ech och gesot, och mär als Frae kënnen dat maachen, guer kee Problem. Voilà. Wann ech awer nach eppes däerf soen, Yann, Mir sinn och hei um Belval, dat heescht, et ass nach e Stéck vun der Gemeng Suessem, wat aneschters heescht, well et ass jo 2/3 vun deem ganze Belval gehéiere zu der Gemeng Suessem am Deel Bieles. Ech wollt dat awer och nach eemol präziséieren, wann dat erlaabt ass. Ok, do dohinner wollt ech elo u sech kommen. Location vum Mount. Well mir sëtzen am Pavillon vun der Source Belval. Jo, de Belval, déi läit, dee Pavillon läit um um Schluss vum Park Belval, dee virun e puer Joren, wou dee ganze Quartier hei ugefaange gouf ze bauen, aménagéiert gouf. An jo, et ass esou eng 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 Source, déi e bëssen als Erënnerung un dat Belvaler Mineralwaasser geduet ass an entstanen ass fir Esch 2022. Sou fir déi Leit, déi elo villäit nach net hei waren, déi dee Pavillon net kennen, wéi kann een dee beschreiwen? Jo, also effektiv, et ass am Kader vun Esch 2022 hate mer do déi Idee fir eppes ze maachen, wat un d'Source Belval erënnert. Am Ufank wollt ech un sech, war ech hat och als Schäffen Kultur ënnert mer, wou dat ugaangen ass, als Buergermeeschter hunn ech dat och gehalen, wollt mer un sech déi déi Source erëm also erauspompelen a vläicht Waasser erëm a Fläsche fëllen. Dat ass eis awer net gelongen. Dat war mat ganz vill grousser Schwieregkeete bedingt, och well d'Waasser dann eventuell keng gutt Qualitéit méi huet an an an. Dat ass awer relativ deier gewiescht, hu mer dat da fale gelooss. Mir hätten awer gär eppes, wat un déi Source erënnert an hunn gesot, komm mer maachen e Konscht, e kënschtleresche Projet, wou mer awer och kënnen e Pavillon dran hunn, wou dann och Leit kënnen do eppes iessen, eppes drénken. An dat ass dat hei ass entstanen. Dat heescht, et sinn 3 ronn Gebaier, soen ech emol esou, déi dann engersäits ee Pavillon dran ass, wou dann eben Gedrénks an z'iesse gëtt mat enger Terrass an dann och eng Toilette niewendru, wat och net onwichteg ass, fir wann een am Park ass. An dann eben hu mer dann och nach niewendrun e Konschtprojet, dat heescht, dat ass eng kënschtleresch Installatioun, mee ech weess net, ob mer direkt sollen driwwer schwätzen oder iwwer Esch 22, ech mengen, do hate mer mam Laura Mannelli esou e Konschtprojet hei realiséiert, fir un déi Source ze erënneren. Deen och e bëssen d'Geschicht vun der Source erzielt. Genee dat. An um Buedem hei sinn och esou QR-Coden, déi een da kann och eroflueden, wou een dann och kann iwwer also op sengem Handy dat da liese kënnen, wat wat d'Source ass. An wéi gesot och hei och sonor an deene Präbbelien, déi een hei gesäit, déi net nëmme géint d'Sonn schützen, sinn dann och nach sonor Installatiounen dra, wou een dann och kann lauschteren. Ok, da musse mer dat herno nach eng Kéier probéieren, Anne-Catherine. Jo. Mee Simone, firwat déi heite Plaz fir de Podcast opzehuelen? Wat war do den Ausschlag? Well et gëtt jo Awer vill flott Plazen an der Gemeng. Jo, effektiv. Ech hätt der nach aner kéinten eraussichen, mee hei war fir mech einfach elo en neie Moment an der Gemeng Suessem. Et ass awer deen Deel neien, nei Suessem, nei Bieles, deen awer den Deel al Bieles verbënnt. An dat war fir mech och u meng eege Geschicht, déi awer ganz no bei der Arbed grouss gi sinn, ass dat hei och en Deel, wat mech awer dann och faasst, also also beweegt, soen ech emol esou, well ech dat hei ganz flott fannen. Eben och, well ech dat hei E flotte Site fannen, wou eng gréng Long vum Belval ass, gell. Jiddweree seet jo ëmmer, de Belval, dat wär Bëton an et wär näischt lass do. Mee da gitt einfach e bëssen eriwwer, hei ass een an der grénger Long, hei huet een Wiss, 't huet een Spillplazen, 't huet een Sport, wou ee ka maachen. An 't ass wierklech, kann ee sech hei chillen, kann ee. méi relaxen an dat huet mer gutt gefall an dofir wollt ech Iech déi Plaz hei weisen. Mee et ass effektiv, also de Belval ass am Fong an zweegedeelt, ronderëm d'Uni, den Héichuewen, éischter dee méi urbane städteschen Deel, dee sech dann e bëssen eropzitt an do hannendrunner ginn d'Residencë méi kleng, d'Gréngs gëtt méi. Jo, an et ass awer nach vill Wunnengsbau wou kënn. Ech mengen, mir hunn nach de ganze Belval Sud do, deen nach net ausgebaut ass, deen nach ausgebaut gëtt. Dat heescht, do ass nach vill ze dinn. An dofir ass et awer flott, dass de dann an esou engem urbane Raum och e bëssen Grings hues, wou s de da kanns awer an der Mëttespaus, wann s de schaffs, hinner goen a raschten oder eben och owes mat de Kanner heihinner oder samsdes, sonndes. Et gesäit een och ëmmer Kanner. Ech si lo hei duerch de Park heihinner komm, ech gesinn, et ass eppes lass. Et gesäit een ëmmer richteg Action hei um Park. Ah jo. Dat kéint zwar och un deenen zwou Schoule leien, nee? Also um Lycée an un der, un der Grondschoul, déi hei implantéiert goufen. Richteg, ënner anerem. Dat hëlleft natierlech och, dass eppes lass ass. Mee et gesäit een awer och samsdes, sonndes, wann d'Lycéeën an d'Schoulen zou sinn, dass hei Leit sinn. A lo hei mat dem Pavillon, säit deen op ass, ass natierlech och nach, nach méi Aktivitéit, well een dann och eppes ze drénke ka kréien oder eng Klengegkeet z'iessen. Ah jo, ech wollt och soen, dat ech hu schonn hei profitéiert vum Park fir ze lafen. Et ass super während der Mëttespaus fir ze lafen, wierklech eng grénge Long, wéi der gesot hutt, ass super. Merci. Mir sinn hei op der Quell Belval. An wat sinn nach am Fong d'Spuere vun der industrieller Vergaangenheet vun déi déi mat der Quell wierklech nach verbonnen sinn, déi mer déi erhale gi sinn hei? Wat Wat bleift nach am Fong vun dëser Epoque? Leider bleift net méi all ze vill, dat ass richteg, well eben déi Quell terrasséiert ginn ass. Et ass awer esou, datt mer elo hei, hei ass net den eigentlechen Ursprong vun der Quell, déi ass nämlech éischter dohanne wou elo Gebaier hikommen. An dat heescht, an do hu mer awer och scho mat Agora, mat Fonds Belval geschwat, datt mer gären am Kader vun deem Bau och eppes hätte wou déi Quell un, un wierklech un den Ursprong vun der Quell erënnert, sief dat och mat QR-Coden, mat Ausstellungen, mat Panneauen, Iergendseppes, wou wierklech dann un d'Quell och richteg erënnert, déi dann do war. Da gesinn d'Leit och, dass dat do war. Wat mer awer nach hunn, mir hunn e ganzt grousst Kultur a Geschichts-, also grouss, dat ass e klengt Haus, mee do sinn awer ganz vill Reliquien och nach dran. Dat heescht, do kann een och eemol higoen. Dat ass an der, an der, also zu Bieles an der Rue de France kann een, Kultur a Geschichtshaus a Gadder heescht dat, an do hu mer wéi e klenge Musée an do sinn och ganz vill Saachen, wou een nach kann ausstellen. Dat ass richteg aner. Reliquien hu mer net méi, wou een dat esou richteg gesäit, wat schued ass. An do muss mer nach e bëssen dru schaffen, dass mer dat vläicht nach e bësse méi no bausse bekannt maachen. Jo, effektiv. Mee bon, de Zäit war och esou, well et si vill Saachen, déi einfach duerch d'Joeren ofgefall gi sinn an ofgerappt gi sinn d'Zäit, jo, no dem Zweete Weltkrich am Fong. Jo, et kann een einfach net halen, well d'Geschicht vum Vum Site ass ebe sou, an Industrie huet och Saachen ofgeholl, huet Saache gebaut, mee och ofgeholl. Dofir ass et ëmsou méi flott, datt een dann vläicht Konschtprojeten huet, déi un dat erënnere, gell? Dat kann jo dann awer mat matenee verbannen, dann, wéi gesot, de Leit et op déi Manéier nach erëm eemol an Erënnerung bréngen. Jo, genee, dat ass immens flott als Idee, wann een dat esou mécht. Ech hat och am Kader vun der Geschicht als Virgänger am Fong déi Déi Quell Belval war wierklech eng ee Virgänger deemools, well si haten zwou Milliounen Fläsche produzéiert an déi zwanzeger Joer. An wat mécht een am Fong als edukativ oder touristesch Projeten hei fir d'Awunner an d'Visiteuren, déi de Projet vun der Quell kéinte visitéieren? Hutt Der Projeten ronderëm d'Waasser oder lokal industrielle Patrimoine, fir fir dat wierklech ze sensibiliséieren am Fong? Also effektiv, dat Waasser, mengen ech, hat och Präisser kritt an der Zäit. Dat war dat beschten Tafelwaasser an déi Zäit op der Welt, soen ech emol esou, well ech mengen, bis a China ass et esouguer ausgeliwwert ginn. Jo, jo. Okay. Jo, jo. Okay. Jo, jo, jo. Voilà, dat heescht, dat si Saachen effektiv, also ech muss soen, mir sinn e bësse schwaach op der Broscht, wann ech dat däerf esou soen als Gemeng, fir do déi Informatiounen och weiderzeginn, op eng flott Aart a Weis weiderzeginn. An do muss mer einfach dru schaffen, och mat eisem Kultur a Geschichtshaus, dass mer nach kënne méi, well do ginn och Kanner hin, do ginn och Schoulklassen hin, do ginn der hin. Mee ech menge hei mat deem Pavillon hu mer elo e Stéck gemat, eebe mat dem QR-Code, wou ech gesot hu wou een dann awer kann de Leit och e bëssen op eng nei Aart a Weis weisen, wat ass. Mee richteg misst een dat nach vill méi verbreeden, wat mer vläicht net esou gutt maachen. Dat muss mer eis dann nach op de Leescht huelen. Jo, merci. Jo, mee et kann een och net alles maachen, ne? Et muss een och petit à petit, an dat ass och wouer. Mee et ass och ëmmer, et ass och ëmmer schwiereg, fannen ech. Ech soen ëmmer, Maach eppes Guddes a weis et. Awer dat Weisen hannendrun, dat ass ëmmer schwiereg ze realiséieren, bei jiddwerengem, mengen ech. Jo. De Site ronderëm Sanem huet eng laang industriell Geschicht a stellt en Deel vum nationale Patrimoine am Fong duer. Vill Leit stellen d'Fro, wéi een esou een industrielle Patrimoine an Zukunft droe soll. Op enger Säit huet ee vill Geschicht, op déi aner Säit kann een och eng nei Nëtzung entwéckelen an och d'lokale Bevëlkerung, zum Beispill regionaler Economie, Et kéint eppes esou bréngen am Fong. D'Gemeng Sanem, wat am Fong sinn d'Prioritéit fir fir d'Gemeng? Well mir hunn am Fong ganz schéin Initiative an deem Sënn scho gesinn, esou wéi de Wee vum Steen zum Beispill, dee ganz, ganz flott ass. Ech weess net, ob Dir. Jo, ganz genee, effektiv. Dat ass och e relativ neie Projet, dee mer och fir Esch 22 initiéiert hunn, deen elo och definitiv richteg fäerdeg ass, dat huet seng Zäit gebraucht, an dat ass, dat ass an der Rue de France, wann een do vun Bieles a Réiden géif fuere, riets am Wënschel erop, do ass, do geet e Wee erop, dee fréier bei de Concasseur gaangen ass. Dat ass effektiv de Concasseur, deen dann d'Steng aus de Minièren eraus gefördert huet iwwer e Band erof bis op de Belval dann an, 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 an d'Schmelz, gell. Dee leider net erhale blouf. Dee leider net erhale blouf, mee mir hunn en awer elo erëm nei erhalen. Dat heescht, do hu mer am Kollektiv zesumme geschafft, déi dann dee Wee erëm revaloriséiert a revitaliséiert hu mat och Konschtprojeten, wou een da kann doropper trëppelen an da gesäit een effektiv, wéi et fréier war. Et ass eng Plaz do, wou een net méi weess, wat et ass an do ass dann e Panneau dobäi, wou een da kann Erklärunge kréien, wat do war. An de Concasseur uewen hu se zeréckgebaut, dat heescht, deen hu se frësch ge, also wéi nennen dat, ge, ge, gegoss, ähnlech wéi e war, just am Klengen. An dee steet op där Plaz, wou de fréiere Concasseur war. An dat sinn och natierlech esou Saachen, wou een, wou een awer de Leit ka weisen, voilà, dat do war do an et ass och net vergiess, wat fréier geschitt ass. Mir haten esou eng flott Initiativ och de Weekend gemaach, während de Journées européennes du patrimoine, wou mer déi Balladen och hei zu Belval an hei op der Source gemeet hunn. An ech fannen am Fong esou Initiative, et war wierklech immens, Well mir waren fir, d'Gemeng Suessem war dobäi an mir haten och d'Agora an den CNCI, fir wierklech am Fong ze weisen, den de Passé industriel. Ech fannen, mir mir mussen op esou Aktivitéiten am Fong kapitaliséieren an voilà. Jo, ganz sécher. Ech mengen, och wann esou eppes ass, si mir och ëmmer bereet als Gemeng Suessem do matzeschaffen, well dat ass jo awer eppes, wat och och d'Leit unzitt an eben och awer eise Patrimoine weist op eng ganz flott Aart a Weis. Anere Sujet dann, D'Simone Asselborn-Bintz ass elo 5 Joer laang Buergermeeschtesch vun der Gemeng Suessem. Wat ass dann do dat Wichtegst un där Aufgab, Buergermeeschtesch ze sinn? Also fir mech ass et ganz wichteg, accessibel ze sinn, no bei de Leit ze sinn, en Ouer fir d'Leit ze hunn, op se anzegoen. Meeschtens muss een alles wëssen, mee dat geet net. Et weess een net alles. Et huet ee Gott sei Dank ganz vill Leit ronderëm, déi och hëllefen. An dat ass fir mech och wichteg, dass een an der Ekipp zesummeschafft. Dat heescht, huet een eng Ekipp op der, an der Administratioun, déi engem hëlleft, huet een awer eng politesch Ekipp, déi hannendrun ass. An dat ass fir mech eng mat deene wichtegste Saachen, dass een net eleng do ass, mee dass ee seng Aufgaben an der Ekipp meeschtert. Dir sidd dann och déi nächst Persoun, déi fir d'LSAP am Südbezierk an d'Chamber kéint noréckelen. Dir waart jo och schonn Deputéiert. Dat ass awer e komplett aneren Job wéi dee vum Buergermeeschter, oder? Jo, anescht an awer komplementär. Well ech hunn et jo gemierkt, ech war eemol als Schäffen Deputéiert an dono war ech Deputéiert an du sinn ech Buergermeeschtesch ginn. Dat heescht, ech konnt an e puer Facettë kucken, wéi et ass. An ech muss soen, datt et awer fir e Buergermeeschter net schlecht ass, wann ee Saachen aus der Chamber gewuer gëtt. Dat heescht, wann ee Projets de loien vun Ufank u matkritt, wéi se ausgeschafft ginn, zumools wann et d'Gemenge betrëfft, fannen ech awer ganz wäertvoll. Elo am Moment hunn ech dat elo net méi esou, well ech elo net an der Chamber sinn. Ech sinn zwar Gott sei Dank am Syvicol, wou ech dann awer verschidden Inputter ka ginn oder kréie virun allem, well an der Chamber sinn d'Weeër awer direkt méi kuerz. Et huet ee Kontakt mat de Ministeren, et huet ee Kontakt mat den, mat den, Servicer, mat den Institutiounen, an dat ass awer e grouse Plus fir e Buergermeeschter aus enger gréisserer Gemeng, soen ech emol esou. Dat heescht, fir mech ass et wichteg, dass iergendzwou d'Gemenge musse representéiert sinn an der Aarbecht an der Chamber och, well et gëtt net alles nëmmen do gemaach, et gëtt jo och fir d'Gemengen geschafft an dofir ass et wichteg, dass d'Gemengen och iergendzwou implizéiert sinn. Mee du bass awer manner no un engem Bierger bei der u sech politescher Aarbecht an der Chamber wéi bei der politescher Aarbecht an der Gemeng. Dat ass richteg, da sinn e bësse méi wäit ewech. Mee och an der Chamber kann een no beim Bierger sinn. Och do ginn et Méiglechkeeten, d'Leit ze begéinen a mat hinnen ze schwätzen an op se duerzegoen. Dat geet awer och do. Muss ee sech just natierlech op dem Terrain weisen. Et geet net duer, fir am Büro ze sëtzen oder hannert dem Computer. Et muss een heiansdo och an den Terrain goen, op den Terrain goen a bei d'Leit goen. Dat ass awer, mengen ech, och ganz wichteg. Ass dat esou eppes, wat engem mat an d'Wéi geluet gëtt, esou? Op d'Leit duergoen, op den Terrain goen. Ech mengen, Äre Papp, den Aly Bintz, war jo e grousse Schauspiller an Entertainer, deen d'Leit ënnerhalen huet. Är Mamm war d'Micky Ierpeldeng, déi war jo och Schauspillerin, jorelaang ganz erfollegräich Radiosmoderatorin an dono Escher Lokalpolitikerin. Also dat heescht, et gouf am Fong keen anere Wee, wéi datt eent vun de Kanner ging an d'Politik goen. Nee, zwar net. Also ech wollt dat ni maachen. Ech hunn ëmmer gesot, an dat hunn ech och op aner Plaze gesot, et sinn zwou Saachen a mengem Liewen, déi ech ni man, An d'Politik goen an op de Radio schaffe goen. Dat heescht, op de Radio schaffe wäert ech ni goen, mee et soll een ni ni soen am Liewen. Dat heescht, meng Mamm huet effektiv d'ganz Poli-, also wou se Politik gemaat huet, huet dat eis als Kanner net ëmmer, Mir hunn dat net ëmmer flott fonnt, gell, well si war awer dann dacks net doheem, den Telefon ass ëmmer an der Mëttesstonn gaangen, wa mer beim Iesse waren an iwwerall wou mer gaange sinn, oh Micky, hei kanns de mer hei hëllefen, do hëllefen. Iergendswann huet dat genervt an du hunn ech gesot, dat do maan ech ni a mengem Liewen. Awer meng Mamm ass leider ze fréi gestuerwen, mat 60 Joer, wou si bis dout war, hunn ech op eemol ugefaangen mat iwwerleeën, oh mei, si huet awer ganz vill Saache gemaach, déi se net konnt fäerdeg maachen. Iergendswéi huet dat mech awer gewuermt an, an, an du hunn ech de Georges Engel kennegeléiert an deen huet mech du derzou bruecht, datt ech dann du 2002 an d'Partei gaang sinn an 2005 mat an d'Wale gaange sinn. Voilà, dat war du mäi Wee. Also soen ech mer, datt ech et awer vläicht an d'Wee, an d'Wéi geluecht kritt hunn, ouni datt ech et vläicht wollt. Mee ech mengen elo, wéi seet een, Et wëll jo ni déi Saache maachen, déi hir Mamm, déi seng Mamm mécht. Mee ech mengen, wann ech mäi Mann froen, sinn ech schlëmmer gi wéi si. Dat heescht och ni doheem mëttes geet den Telefon beim Iessen an. Jo, mee ech hu keng Kanner méi, déi doheem sinn. Et ass just mäi Mann, dee genervt ass. Dat ass ok. Mee et ass awer net falsch. Also wéi gesot, et ass awer net falsch. Mee dat ass eben d'Saach vun der Accessibilitéit, gell. Wann ee wëll bei de Leit sinn, dann muss een dat a Kaf huelen. An Gott sei Dank hëlt mäi Mann et a Kaf. Heiansdo ass e, mengen ech, wierklech och genervt. Da muss ech mëttes, muss ech em dann soen, ech leeën den Telefon elo ewech. Oder wa mer an der Vakanz sinn, däerf ech nëmmen eemol am Dag op den Handy goen oder esou. Dat, dat geet awer, dat klappt awer. Dat hëlleft och beim Ofschalten, wann een an der Vakanz just eng Kéier den Dag op den Handy geet. Wann Der elo misst engem Jonken, deen an d'Politik wéilt goen, en Tipp mat op de Wee ginn, wéi ee wär dat? Also ech menge virun allem mol net opginn, éierlech sinn an éierlech bleiwen. Empathesch sinn, op d'Leit duergoen an awer och sech eng kleng déck Haut bilden, well och dat brauch een. Et soll een net alles perséinlech huelen. Et kritt een der och heiansdo laanscht d'Läffelen an der Politik, heiansdo méi laanscht d'Läffel wéi ee Luef kritt, ganz dacks. An dofir mengen ech, sollen och, soll een dat och mat a Kaf huelen, dass een net ëmmer dee Beschten ass an dee Guttsten ass, dass een och kann emol eemol schlecht gemat ginn. An do muss ee sech, mengen ech, zumools haut an Zäite vu Social Media, en décke Pelz uneegnen. Et si jo dann esou 20 Joer hier zënter deenen éischte Wahlen. Huet dat changéiert mat de Social Mediaen? Jo. Ass een, ass ee méi exposéiert haut als Politiker wéi een dat fréier war? Jo, virun 20 Joer hat ech nach kee Facebook. Also wou ech ugefaangen hunn, ass dat nach alles net ginn. Oder och aner Saachen. Ech mengen, et gëtt jo nach Instagram an TikTok an ech weess wat nach alles. An effektiv, et, also dass d'Leit sech hannert Anonymat verstoppen a Saachen einfach an d'Welt erausplusteren, dat, dat ass, dat deet och heiansdo wéi. Ech mengen, jiddwereen huet Gefiller, och och Politiker, och wann ech probéieren, dat net u mech erunzeloossen. Mee ech hat och eng, eng béis Affär, wou ech wéinst engem Mupp um Facebook geschleeft gi sinn. Also dat deet wéi, dat ass net schéin. An dofir soen ech, ass et effektiv méi schwéier ginn, virun allem eeben, well d'Leit sech dann net ze erkenne ginn an engem net dat do riicht an d'Gesiicht soen, gell. Hannert engem Schierm verstoppen ass vill méi einfach. An Soen dat, ech soen ëmmer och de Leit, wa se eng, eng, eng Reklamatioun hunn, hei sot eis se, schreift eis se, maacht eis e Mail oder sot mär se, mee schreift näischt op Facebook. De Facebook hëlleft Iech net, wann Der e Problem hutt, mee d'Leit hannendrun kënnen hëllefen. An do, wéi gesot, et ass wierklech méi schlëmm ginn, also méi schlëmm ginn oder loosse mer soen, et gëtt méi opgebauscht, wéi dat fréier war. Fréier huet een an der Wiertschaft iwwer ee geschwat an huet ee gesot, okay, et ass gutt an dann huet een dono erëm matenee geschwat an et war alles an der Rei. Mee haut ass dat alles festgehalen, et kann een dann jorelaang dono alles liesen, wat ee geschriwwen huet. Question. Also Dir sidd Educatrice vu Beruff. Wéi huet dës Erfarung Är politesch Ausstellung beaflosst, besonnesch am Beräich Sozialpolitik a Beschäftegung? Jo, ech mengen, dass effektiv dann awer och e bëssen, wéi mer virdru gesot hunn, dat, wat ee vun doheem an d'Wéi geluet kritt, ech mengen, do war och d'Sozialpolitik déi eng, eng grouss, eng grou, e grousst Wuert doheem. An mer hunn, jo, dofir sinn ech och wahrscheinlech Educatrice ginn. An, an kloer, dass dat een beaflosst a senger Aarbecht. Ech mengen, dat Ganzt, wéi ech virdru gesot hunn, empathesch sinn, bei de Leit sinn, mat de Leit wëllen zesumme schaffen, dat beaflosst een ganz, ganz kloer an der Politik, ganz kloer. Jo, sécher. A wéi huet Är Aarbecht mat Jonker an, oder vulnerabel Gruppen Är Siicht op d'Aarbecht am Allgemenge geprägt? Also ech hunn u sech mat, op der, a menger Aarbecht mat klenge Kanner geschafft an dat ass wierklech e Genoss, well kleng Kanner weisen der direkt, wat se denken, wat se fillen, wat se wëllen. Do, déi fäerten net engem ze soen, dat ass gutt oder dat ass schlecht an dat, dat beaflosst een effektiv herno an a senger Aarbecht, dass een, dass een och méi hinnen nolauschtert, och deene Jonken, déi hunn eis vill ze soen a mir mussen hinnen nolauschteren, well si sinn déi, déi déi nächst Generatioune gestalten an si sinn déi, déi déi eis Welt gestalten iergendzwou, also fir d'éischt mol eist klengt Land, mee eis Welt gestalten. Et soll een hinnen nolauschteren an dat ass effektiv ganz wichteg, och mat deene vulnerabele Leit. Ech mengen, et ass och net nëmmen einfach ze soen, oh deen Aarmen do, deen, Deen, mee géi bei en a froe wat, wat ass lass, firwat bass de esou oder wat hues de schonn. Dat ass ëmmer esou, sech beschäftege mat de Leit an op se duergoen, dat ass immens wichteg an dat hëlleft der och an denger Meenungsbildung, fannen ech ëmmer. Dir sidd selwer och eng vun deene wéinege Fraen an enger fréierende kommunale Positioun. Wéi erlieft Dir Gläichstellung tëscht Fraen a Männer um Aarbechtmarché hei zu Lëtzebuerg? A wat misst sech Ärer Meenung no nach änneren? Och dat ass keng liicht Fro. Eis, eis Aarbechtsfroe sinn normalerweis ni liit. Déi stelle mer haut stellvertriedend fir d'Marieke. Okay. Mee also den, den. Ma merci Marieke dann. Jo, also komm mer sinn elo éierlech, et ass ganz vill geschitt. Ech mengen an där ganzer Zäit, ech si elo säit, mäin eelste Jong huet 34 Joer, dat heescht wou ech Kanner kritt hunn, ass eng ganz aner Welt wéi elo. Dat heescht, huet een e Congé parental, et huet een effektiv de Congé parental vum Papp elo kënnen huelen, wat virdrun net war, e gëtt opgedeelt, et huet een vill méi Gard fir d'Kanner, vill méi Crèchen, vill méi Maison Relaisen, dat et fréier awer elo net ginn ass. Dat heescht, et kann een awer berouegt schaffe goen an an seng Kanner an enger qualitativ héichwäerteger Struktur loossen. An dat fannen ech immens wichteg, fir dass een dann och fräie Kapp huet. An haut ass et awer och esou, dass wann ee sech wierklech wëll iergendseppes leeschten, muss een och zu zwee schaffen goen, wann een zu zwee ass. Also dat heescht, dat ass, dat bleift net aus an dofir ass et wichteg, dass een dat hannendrun huet. Ech denken, also et ass ëmmer nach Loft no uewen. Ech mengen, wann ech iwwerleeë fréier, ech ka mech éiweg erënneren, ech hat eng Frëndin, wou do enger Bank geschafft huet, mee dat huet net, dat war Chef vun der Bank, dat huet, wou dat e Kand kritt huet, war dat net méi Chef, do ass dat ofgesat ginn. Bah, haut ass dat awer, mengen ech, net méi esou de Fall. Ech mengen, do sinn awer grouss Ännerungen. Et ass nach heiansdo, ech soen awer, et sinn awer Ännerungen do. Ech sinn ëmmer e ganz positive Mënsch an ech hoffen, datt dat sech nach e bëssen ännert. An ech, ech denke mer, datt wa mer eis Jongen an eis Männer, eis erzéien, besser erzéien, dass se vläicht d'Fraen nach méi ënnerstëtzen an hirem alldeegleche Liewen, denken ech, dass och nach vill hëlleft. Also ech mengen, dat ass eng Saach och vun Erzéiung a vu vu Wäertschätzung vun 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 deem Géigeniwwer. Ech huelen dat da mol mat, jo. Also och och d'Dammen, et muss een och d'Meedecher erzéien, dat ass net dat, wat ech wollt soen, mee ech mengen, et muss een einfach kucken, dass een zu zweet zesummen dat, wat een herno wëll maachen, meeschtert an net nëmmen deen een, mee dass een dat zesummen eens gëtt, wat ee wëll an dass een dat och gemeinsam leescht. Wann Dir zeréckkuckt op Äre Parcours, wat war déi wichteg Léier iwwer d'Aarbecht als Educatrice, als Politikerin a virun allem als Mënsch? Also fir mech ass et ganz wichteg, dass een dat, wat ee mécht, am Beruff oder och soss, gäre mécht. Well wann een dat net gäre mécht, da mécht een et net gutt. An dat ass, mengen ech, eng mat menge gréisste Léieren. Ech hu mol, ech hat mol Situatiounen, wou ech keng Loscht hat op iergendseppes an dann ass dat dee Projet jo näischt ginn. Dat ass ganz kloer. Dat heescht, dofir ass dat, mengen ech, eng grouss Léier, dass een, wann een eppes, wéi gesot, gäre mécht an an a Loscht huet an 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 Energie huet, dann dann geléngt engem dat och. Ech mengen, dat ass eppes mat deenen deenen deene gréissten Léieren. An dann, ech mengen, dat hunn ech elo déi ganz Zäit scho gesot, Mënsche gären hunn, empathesch sinn, mat de Leit sinn. Ech fannen, dass een, wann een en Häerz huet op der richteger Plaz, dat hëlleft ganz vill. Effektiv, jo. Gemeng Suessem, Mir kommen, mir kommen elo eriwwer bei d'Froen, déi mech als Mataarbechter vum Biosphärereservat dann natierlech och e bëssen interesséieren, déi e bësse méi mat der Natur ze dinn hunn. D'Gemeng Suessem ass jo duerch den Zolwerknapp scho vu wäitem ze gesinn. Scho quasi vun der Musel aus kann een den Zolwerknapp erblécken. Et ass eng vun de 4 Buttes témoins, déi sech vum Gelgebierg zu Bieles iwwert de Pakebierg an de Lëtschëff duerch är Gemeng zéien, bis bei den Zolwerknapp eben, an déi alle 4 duerch vill Gréngs, Bëscher an Natur ze begeeschtere wëssen. Hutt der ënnert deene 4 Koppen e Favorit? Jo, ganz kloer de Gaalgebierg, well ee fir mech alles huet. Och do kann een wierklech och spadséiere goen. Et huet een Natur, et huet ee Bësch, et huet een eng grouss Spillplaz mat mat engem mat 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 Grillplaze wou ee kann sech ophalen, wou ee kann Sport maachen, wou ee Just kann. dass een ëmmer mat Zäite muss u sinn, wann een do grille wëll. Richteg, an et muss ee sech och un dat halen, wat gesot gëtt, well et däerf een net am Fräie grillen. Et muss ee wierklech op deene Plaze grillen, déi do sinn. Mee ech, mir hunn et awer méiglech gemaach, dass déi Leit, déi vläicht doheem net kënne grillen, awer hei eng Plaz hu wou se da kënnen awer ënner Kollegen am schéine Wieder. nach eppes maachen. Wéi gesot, dat, dat ass, Gaalgebierg huet fir mech alles. Dat heescht, kann een, wéi gesot, spadséiere goen, mir hunn och e Muppenterrain do, et si Muppen do, wéi gesot, dat ass alles do. Dofir fannen ech de Gaalgebierg awer am schéinsten. Ech war awer och schonn op deenen aneren, do hu mer jo och zum Zolwer Knapp hu mer och elo esou e Léierpad gemat, deen och ganz flott ass, mee de Gaalgebierg huet einfach alles. Gëtt der soss nach eng Plaz an der Natur vun der Gemeng Suessem, wou Der sot, déi ass speziell, déi ass vläit manner bekannt, mee déi misst een, déi kann een awer duerchaus entdecke goen, déi misst een eng Kéier gesinn hunn? Jo, also ech wollt effektiv, mir hunn virdru geschwat, de Wee vum Steen fannen ech och nach eng ganz flott Plaz. Dat ass ja, well dat och nei ass a well dat eben, dat ass esou eng Allee ënner Beem do, wann dat eben eropgeet am am Summer, dat ass Schiet do, dat ass wierklech immens flott, e flotte Wee erop an ass och net all ze vill schwéier. fir spadséieren ze goen. Et geet, et geet e bëssen de Bierg erop, mee et ass awer ok. An da kann een och, kann ee weidergoe bis op de Ronnebierg an Déifferdeng. Also et kann ee ganz wäit do spadséiere goen, wann ee wéilt. An natierlech och, ech fannen d'Schlass vu Suessem och einfach e ganz schéinen, e ganz schéinen, eng ganz schéi Plaz. Ass elo vläicht net am Bësch Bësch, mee et ass awer am Park, et ass awer gring, et ass eng kleng Quell do. Och do, ech mengen, Dir wësst och, dass mer do ganz vill Manifestatiounen hunn, wéi de Wanterfeeling oder Kino beim Schlass. Also et ass och fir mech eng ganz speziell Plaz, well do och eist Wahrzeechen ass vun der Gemeng. Et ass awer schonn eppes Extraes. Dat ass dat Schlass mam Däiwel dra, gell? Jo, do gëtt et esou eppes, jo. Do ass effektiv eng Dier dran. An et weess kee richteg, firwat, firwat dat do ass, muss ech soen. Dat ass iergendswéi, war dat, mir haten d'Famill vun Tronaco, et war jo de Baron Tronaco, deen do gewunnt huet, an mir haten d'Famill eemol bei eis op Besuch an do hunn d'Kanner, dat waren dann, D'Kanner vun deemools, déi haten dann scho 60 Joer do, wou se komm sinn, an déi hunn déi Dier gesicht, well si hu gesot, si hunn ëmmer Angscht gemat kritt domatter. Dat ass eng Dier, déi een opmécht, an dann ass awer hannendru Mauer an do ass den Däiwel op där Mauer gemoolt. An et weess kee Mënsch, firwat dat war. Ech hunn och scho schonn Historiker gefrot, dass kee richteg weess, fir dat geschitt ass. Vläicht hu se dat gemoolt, fir de Kanner deemools Angscht ze man, ech weess et net. Ok, mee en ass op jiddwer Fall nach ëmmer do. En ass nach ëmmer do, jo, jo. Tëscht Zolwer an Éilereng, laanscht den ale Crassier vun der vun der Arbed, ass virun e puer Joer eng Kompensatiounsmesure vun der Naturverwaltung en place gesat ginn, déi als Zil hat, der Bëschléierchen, engem vun den Déieren, déi an der Minett Biosphär ënner ganz besonneschem Schutz stinn, D'Alouette Luluen, gell? D'Alouette Lulu, jo, en neie Liewensraum ze schafen. Dat huet och geklappt. Et si reegelméisseg eng bis zwou Koppelen, déi am Fréijoer dohinner kommen. Dat si jo, dat si jo Zuchvillercher, déi esou September, Enn September, Uganks Oktober Richtung Italien an de Wanter, an d'Wantervakanz fléien an dann am Mäerz erëm zeréckkommen. Wéi wichteg ass et fir Iech, ekonomesch an demografesch Entwécklunge vun enger Gemeng och mat Naturschutz ze kombinéieren? Also ech mengen, dat eent geet net ouni dat anert. Et ass ganz kloer, dass mer als Gemeng musse wuessen oder wëlle wuessen an och, mengen ech, ekonomesch mussen eis positionéieren, well ouni Geld geet et och net, komm mer sinn éierlech. An ouni Geld maache mer och keen Naturschutz. Dat heescht, dofir ass et fir mech awer wichteg, dass dat zu zwee, dass dat sech och komplementär ass. An Naturschutz ass awer per se Wichteg fir eis Kanner an eis Kandskanner, eis Engelen, déi mussen herno nach eng Natur hunn, fir weider ze iwwerleeën. Dat heescht, dofir ass et wichteg, dass mär op se oppassen, dass och si herno nach kënnen an enger gesonder Loft an eisem Land an och soss ronderëm kënne liewen. Lo komme mer bei déi Fro, wou ech mengen, dass eis Invitée se scho kennt. Quirky Question. Quirky Question. Dat ass eis Quirky Question. Aha. Jo, ech hu gutt nogelauschtert déi Kéiere virdrun. E ganz treien Nolauschterer vun eisem Podcast, he? Ech hunn se alleguer gelauschtert, jo. Ech wollt jo och wëssen, op wat ech mech giff aloosse. Jo, dann ass d'Fro jo am Fong scho bekannt, déi elo kënnt, well mir stellen déi, also mir hu se elo 9 Mol gestallt a mir stelle se och nach déi zwou leschte Kéieren. Also, wann Dir aus, wann Dir aus der Gemeng Suessem misst an enger aner Gemeng vun der Minett Biosphär plënneren, wéi eng wier dat dann? Also ech huele lo kee Joker, well ech hunn héieren, dass ganz vill Männer a menger Ronn hei Jokere geholl hunn. Jo, et waren der awer och e puer, déi ganz spontan geäntwert hunn. Jo, Bieles oder Zolwer hat ech och matkritt, voilà, déi vun Déifferdeng, mengen ech, déi zwee Männer. Also ech si jo un sech en Escher Meedchen, dat ass jo au départ. Ech sinn do gebuer an ech hunn do eng Zäitche gelieft, ier ech dann hei viru ganz laanger Zäit op Suessem komm sinn. Ech géif awer net zeréck op Esch goen, dat soen ech awer ganz kloer. Dat ass, déi Etapp ass fäerdeg fir mech. Also ech géif ganz gären an der Gemeng Suessem bleiwen a wann et dann awer net aneschters wär, géif ech mech wierklech interesséieren op Diddeleng ze goen, well ech fannen Diddeleng wierklech eng flott Stad mat ganz vill kulturellen Evenementer, enger, enger, enger och industrieller grousser Stad mat ganz ville Projeten nach an jo, si huet. Méi Geschäfter wéi bei eis, well mir hunn effektiv keng Geschäftswelt an deem Sënn. An dofir fannen ech Diddeleng och eng ganz flott Stad, wou ganz vill leeft an ech mengen, datt ech do mech kéint ophalen, wann, wann et da misst sinn. Mee wéi gesot, Suessem ass awer nach ëmmer mäi Favorit. Ma wann Simone Asselborn-Bintz, ech stellen dann eng Zousazfro, well déi aner jo bekannt war, lo, lo, lo misst aus vu Bieles an en anert vun den 3 Dierfer an der Gemeng Suessem plënneren, wéi eent wär dat dann? Oh, ech mengen, da kéim ech hei op de Belval. Mee et ass Bieles. Ass, zielt dat, wann ech elo Belval soen? Dat zielt zu Bieles, nee? Am Fong schonn. Dat zielt also. An d'Altersheim op de Belval, geet dat net? Da sinn ech vläicht al genuch, fir dann dohinner ze goen. Do wäerte mer jo awer nach e puer Joer Zäit hunn. Ech hoffen, ech denke schonn. It's quiz time! Eise Quiz dann, eis, jo, lescht grouss Rubrik. Do gëtt et, mee och dat brauch ech, mengen ech, den treien Nolauschterer an och eisem Gaascht vun haut net wierklech ze erklären, dräi Froe mat all Kéiers dräi Alternativen. Et kann ee se wëssen, et muss ee se net wëssen. A jidderee vun eis weess, jo, d'Äntwert op déi Fro, déi hee stellt, awer net onbedéngt d'Äntwert op déi Fro, déi déi aner stellen. Dofir Kann ech mech rode och net mir och ëmmer blaméiere, mat. gell? Kann ech mech och net blaméieren. Net méi, wéi mir eis och Okay, dat ass blaméiere gutt. kënnen. Tiptop, tiptop. Sou, a wéi engem Joren huet d'Produktioun vun der Belval-Quell opgehal? 1925, 1930 oder 1935? Uiuiuiui, elo geet et schonn un, fir mech ze blaméieren hei. So, ech blaméiere mech do wahrscheinlech mat. Also 25, 30, 35, war et esou? 25, 30 oder 35? Komm mer soen e Juste Milieu, 30 soen ech. Ech hätt dat och gesot, well déi huet jo opgehalen, well d'Arbed hire Produktiounssite e bësse vergréissert huet an ausgebaut huet. Ech denken 1930. Nee, et war awer 1935. Oh, gesäis de. Okay. Okay, da vergiesse mer dat elo net méi. Nee, mee déi zweet Fro, déi ech da stellvertriedend fir d'Marieke stellen däerf, a wou d'mer och d'Äntwert Gott sei Dank verroden huet. Ass och besser esou. Wéi vill Leit hunn der 1907, 1908 an der Fabrick geschafft, déi d'Waasser vun der Source du Belval a Fläschen ofgefëllt huet an och deemools schonn ugefaangen hat, Limonad ze schaffen? Dat si zwar fies, dat sinn awer fies Froen. Waren déi zu 15 deemools, waren se zu 50 oder waren et ronn 100 Leit, déi do geschafft hunn? 7, 8, 1907, 1908 war et, gell? 1907, 1908. Se hu jo 1892 ugefaangen. Jo. Also ech mengen zwar, dass dat dat net vill waren. Also ech tippen drop, dass der 15 waren. Ech weess dat de Maximum war 50, dat de Quell als Employé hat, mee op dëser Zäit weess ech net, éierlech, dass. Et waren déi 50 deemools schonn. Oh mei, Ech oh mengen, mei. dat war déi ganz grouss Zäit vun där Quell, Jo. Ja, ja, war schon, wou se déi international Präisser gewonnen huet, Ah wou jo, d'Waasser jo. sech wierklech queesch uechter d'Welt verkaf Also ech huet. si keen Zuelemënsch, wann ech dat däerf soen. Ah, dann ass déi drëtt Fro och net déi richteg. Oh mei, oh mei, oh mei. Du gesinn, ech sinn en Häerzmënsch. Jo, ma ech wollt nach eng Kéier op d'Bëschléierchen, op d'Alouette Lulu zeréckkommen an do mol einfach froen, Wéi huet sech dann de Bestand u Brutkoppele vun der Bëschléierchen zënter 2019, also do wou den Dossier de candidature fir Biosphärereservat ze ginn, An 2024, dat sinn déi lescht Zuelen, déi d'Naturverwaltung ermëttelt huet, entwéckelt. Ass de Bestand vu Bëschléiercher ëm 3 Koppelen zeréckgaangen hei am Minett? Ass se exakt konstant bliwwen oder ass se ëm 10 Koppele gewuess? Also ginn ech elo mol per Analogie vir. Wann een déi Fro gestallt kritt, dann denken ech mer, dass se einfach ëm 10 Koppele gewuess ass. Vue dass der schonn zwee Koppelen zu Éilereng sinn, also kann et net manner sinn, also denken ech einfach 10 Koppele gewuess. Ech hu keng Ahnung, ech giff soen exakt konstant bliwwen. Nee, do ass awer, dass se ëm 10 Koppele gewuess ass, richteg. Wat, wann s de bedenks, dass mer bei engen 18 Koppele fortgaange sinn an d'lescht Joer bei 28 Brutkoppele ware, schonn e flotten Erfolleg ass, wat och dozou gefouert huet, dass de Bedrohungszoustand vun der Bëschléierchen op nationalem Niveau ëm een Niveau zeréckgesat konnt ginn. D'Mesurë wéi eben déi Kompensatiounsmesure beim Crassier Éilereng oder och esou Mesurë wou dann. Wa bis erausfonnt gëtt, do an deenen alen Dagebaugebidder ass eng Koppel, déi sech néiergelooss huet fir ze bréien, dass einfach dee Beräich e bësse méi groussflächeg ofgespaart gëtt, déi Zäit wou se bréien, droe Friichten an et geet der Bëschléierchen anscheinend gutt hei. Da sinn ech frou, dass mer do konnten och als Suessemer dann e Stéck mat bäidroen. Dat war et dann och schonn fir dësen Episod vun eisem Podcast. Hashtag MinetMashup wann der eis online erëmfanne wëllt. Shownotes wéi ëmmer op minet-biosphere.com, wéi all d'Shownotes vun all eise Podcaste bis ewell. Do fannt der se och nach eng Kéier alleguerte fir se ze lauschteren, sollt der ee vun deene bis ewell 42 Podcaste verpasst hunn. An den nächsten Episod gëtt et dann Enn November an do si mer dann an der Gemeng Schëffleng ënnerwee. Dat ass dann déi lescht vun eisem Gemengentour fir dëst Joer. Simone Asselborn-Bintz, villmools Merci fir dat flott Gespréich. Ma ech soe Merci, et war ganz agreabel mat Iech. Merci un Iech. An dann bis nächste Mount. Äddi. Äddi.